Владимир Невоструев одӥгзэ но быръён нуналэз ӧз кельты. Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез пусъе: пичи дыръяз ай вожъяськыса учке вал куара сётыны мынӥсь быдэ вуэмъёс шоры. Уго быръён нунал но праздник мылкыд, вуоноезлы бадӟым оскон, соос котьку одӥг радын сылӥзы. Туннэ но кивалтӥсь азьпала улонлы бадӟым малпанъёсын вуиз. Соин ик мон туннэ голосовать кари выль умой улон понна, пиналъёсы понна, внучкаосы понна, внукъёсы понна, чтоб соослы умой мед луоз улыны та государствоямы, асьме элькунамы, и соос мед гордиться кариськозы, что соос туннэ уло Россиын. Нош Татьяна Ишматова быръён участоке пичи нылыныз вуиз. Та семьяын мыноно яке ӧвӧл куара сётыны вераськон ик ӧвӧл, одно мыноно. Татьяна Ишматова тодэ на, кызьы но кин понна со куаразэ сётӥз нырысьсэ. Мон соку дышетскисько вал ай университетын и улӥськом вал общежитиын. И соку быръиськом вал нырысетӥзэ, мон пыриськыкум, Кун Кенеше депутатъёсты. Милемлы туж трос лыкто вал ӟечкыланъёс 8 мартэн, даже и одӥг пол пайми вордӥськем нуналын монэ депутат ӟечкыла шуыса. И собере вот со депутат понна ик куараме сётӥ вал, хотя мон сое уг но тодӥськы вал рос-прос. Кин понна куара сётэмзэ Татьяна Ишматова ӧз тоды одӥг пол гинэ улоназ. Бӧрысь со кандидат луыса но, куара сётӥсь интыын но уно пол пыриськылӥз ни быръёнъёсы. Котькудаз учыре куара сётонлэн мугез — умой улон. И соин ик, конечно, мынам тоже туж потэ вал, сыӵе воштӥськонъёс мед луозы, куке нырысь ик асьмемыз калыкез, кудӥз улэ Россиын, кудӥз улэ Удмуртиын, гажалозы шуыса, кылозы шуыса, о ведь, кивалтӥсьёс. Но со дыре ик котькуд адями асьмелы вот сыӵе дыр вуэмын дыр, яратыны кулэ аслэсьтыд родинадэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.